Karon bwrwi rok tei panda khlaimani sal hapkhe uanama singsa. Sal hapkhe bwrwi rokno kasui toni manya. Nok hukni daitto tongo. Tinini mo pandao kok kaisa chwng muitu ma narwknai. BJP chwngno kebengnani bagwi ghore ghore netano naichom naichomwi proitek chini neta netri rokno borok target khlai tabuk chaya chukya kok piri tongmani jora. Tini ani bagwi kok pirkha, khwna tei khoroksani bagwi pirnai. Chini block, district level ni, rajyo stor ni joto leader rok chwng khub alert ma tongnai. Karon kok ya kokno prochar khaimano chwng khaklap phehelwi protibad khaimano. Kintu chini jodi tong chaya wng thangkhe chwng abono protibad khlai manglak. Bini bagwi tinini mo Joggo Kwprani program theke Tipra Mothani joto chini warriors rokno ani kobokmung, koimung, chwng kwchwng kwkrwk khai ma tongnai, chini thinangni chobani shoktino chwng nosto khainani kok ya. BJP chwngno kirijak. Narendra Modi Bharatborshoni Pradhan Mantri Tripura rajyo phainani date sudu paltogo haise. Puila chwng khwnaka Modi 28 tarik de na 25 tarik phaiya tongmani. Tipra Motha jokhon 5 tarigo program khainani khwnaka, Narendra Modi ni program no 7 tarigo tlang thangkha. Tamungwi? Karon jodi Modi 7 tarigo phaikha hwnkhe, Astabulni moidan no 2 din age chwng Tipra Mothano yakar manya. Chwngno kasunani bagwi Bharatborshoni Pradhan Mantri phaimani date no porjonto change khai tongo BJP. Tabuk tini khwnaka 7 tarigo Modi first phailiya, te 10 din pichogwi 17 tarik phainai. Takhukrok, Modi phainani phaiya bo borok kok ya. Tini Tipra Mothano BJP hai prithibini sorbobrihot bodol borok kirijagwi ma tongo. Karon Modi Delhi o tongwino sio, agami nirbachono Tipra Motha ekok babe 35 ta seat minimum dokhol khai chwng khomotai phainai. Aro wanjwi chempla pla wanjwi rok proshno khaio YouTube o, "Dur beta Animesh Debbarma, kemne tumi ko 35 ta seat jitbo?" Ang saka, wansa bai wansa, khabilai manya tini, Sudip Barman no Agartala thel bu aise, Tiprasa thang bui ka abo, ha? O chempla pla wansa rani jigai, je wansa rok Sudip Barman no bukha, Tipra thang buya na ble? Rajniti o kebo wansa kebo Tiprasa kwrwi. Wansa bai wansa bo talainai. Jodi Tiprasa chwng thansa tongkhai, Bubagrani bobono kok somikha bo chwng khlai rikha, 60টা আসনে আমরা বিজেপির মতো 60টাই জিতবো বলছি না, কিন্তু 35টা সিট দখল খাইয়ে বিশ্ব রেকর্ড খাইয়ে চিকন মথা, তিপ্রা মথা। Tangwi village committee nirbachon khairagya. BJP jodi 60 o 60 jitinai hinkhe, আমি মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহাকে প্রশ্ন করছি, আপনি village committee election করুন, হাইকোর্টের নির্দেশ অনুযায়ী আপনি ভিলেজ কমিটির নির্বাচন প্রথম সপ্তাহে করুন। Khlairakglak, karon BJP sio, jodi village committee nirbachon wngkha de hinkhe, 400, 450 ta seat Tipra Motha bina protidwonditai jiti painai hai. Bini bagwi Tipra Motha chwng uananani kok kwrwi, ADC ni sorkar bo chini tongnai, thinangni sorkar bo chini wngnai, Greater Tipraland bo phainai, chini samung kha Bubagra dagimani chwng thansa tongwi, tak bo jara BJP, Congress, CPM khai tongnai, chini takhuk tei bukhuksongno chwng Tipra Motha bodolo sotonwi tubnani, omo se chini samung nai hai se. Tinini mo program o joto phainai takhuk tei bukhuksongno tawaisani pai phaiya hambai yapharwi jotono kwrak khlaiwi kaham kwrwng tongwi Tipra Mothano teibo shoktisali khaidi, o kokno kobogwi ang ani kok oro mwthaksino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.